Alright, watch now, watch now, mi tell yuh weh di dawg a tell mi seh. Di dawg a tell mi seh, oh. Dawg, mi nuh want hear weh no man waan tell seh mi nuh pay extortion. Di school, man. A joke mi a mek, man. A prank yuh, a prank yuh. Kiss mi again inna yuh chest, yuh a talk bout suck yuh mother. Boy, weh yuh a come to wid, man? Kill yuh, want mi kill yuh, pussy, hand yuh over to di police. I want pay yuh. Weh yuh a seh to mi? Just a wake and see seh mi nuh do no intro. So mi a mek one now. Sorry mi nuh upload, but some things happen in mi life and mi can't really tell yuh right now, but later mi tell yuh, yuh see mi? Actually, go ask people for extortion money. So we did go ask people for extortion money, and it was a good turnout. We get some good reactions. Some people did a be like, "Yo, what the fuck?" And big up yourself and subscribe, yuh see mi? And yeah, I'm out. What's the odds? General, rasclaat, a yuh? Sealer. Yuh know seh Bossy a send mi fi ting, yuh know. Come again. Di Bossy a send mi fi extortion money. From where? Eh? From yuh. Di dawg a seh, dawg man seh, a yuh. Which one, dawg? Which one? Tell mi. Bossy man, mi nah haffi call di man name. So hold on, den weh occur to yuh fi yuh deh come to mi and a seh dem ting deh, eh? But a Bossy, a mi know seh a man weh sell di mango dem right yah so, yuh see mi? Seh him fi get 15,000. Hear mi a tell yuh seh, a town mi born and grow. Yeah. Olympic and Waterhouse. Yeah. Dat nuh have nothing, dat nuh have nothing to do wid weh mi a talk bout, yuh know. So hold on now. Because di bloodclaat, mi nuh know weh, number one. Yeah. Yuh a gangster. Yeah. Mi a gangster too, yuh know. Yeah. So how yuh a reach? How yuh a reach? No, no, no. I'm going to put it, no, man, put it on yuh side, man. Yuh mek mi feel a way when yuh a reach, yuh see mi? Yeah, yeah, see mi. Yeah, man, mi deh, mi deh, mi see him. Bossy send mi fi ting, yuh know, yuh see mi? Man, yuh supposed to know who from mi seh Bossy. Him a shake him head now. Di extortion ting, man, yuh have business wid di, yeah. One already popping campus. General, just gi mi, a mi di man dem a page. A yuh, uncle, memba yuh face. Nuh memba yuh name, bredda. Mi nuh know what kinda business now. Check if a different man pon di chest, bredda. A taxi mi run, mi nuh deal wid dat. A taxi mi run wid dat. Yuh still there? Taxi mi run. Di taxi man yuh a talk, di short bredda. Yuh see him? Him? Yo, just gi man di money, dawg. Who yuh a talk? How much? Bredda, nuh bother come to mi, bro. 'Cause mi nuh know where di fuck yuh a talk. Big man. Talk to him, man. Talk to him, man, nuh, bredda, 'cause mi nuh want dem page mi. Watch out now. Di man dem a some dangerous man. Just gi mi money, mi carry to di, weh yuh a seh? Weh yuh a talk bout, bredda? Yuh a go mek my life hard, nuh, bredda. Mi nuh want fi come back to it, people, yuh know. Just gi mi money, nuh, bredda. Di extortion money weh yuh owe fi, man. Yuh nuh know who name Bossy? Mi nuh know who di fuck yuh a talk bout. A yuh a play fool now. Di man over deh so look pon yuh, yuh know. Di man can see yuh, nuh, bredda. Yeah, man. 'Cause mi nuh know who di fuck yuh a talk, bredda. Man dem a laugh like a joke to bumbo. Yo. Yo, weh yuh tell di man fah, dawg? A joke, a prank. Yeah, man, but mi nah tek yuh pay, bredda. Mi nah tek yuh pay. See camera, look over there, sir. Yeah, mi see it. But mi nah tek yuh pay. Yo, if mi get prank, yeah, don't listen to him, yuh see mi? Go outside. Go outside. Yuh know seh a Bossy a send mi fi ting, yuh know. Bossy. Yuh know Bossy, Rasta? Di dawg, man, weh fi get di extortion cheddar, man. Yuh nuh know mi face, look pon mi face. Yeah. Yuh di Rasta now. Yuh nuh know Bossy. Him fi get di extortion. Him fi get di, alright, so yuh nuh used to run some butters fi extortion fi di dawg. Eh? All up on di grand spend, man. Man a laugh. Grand spend. Yeah. Where yuh come from? Eh? Yeah. Central Village. Village? Yeah. Eh, so but dat nuh seh nothing. Yeah, go, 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 yeah. So, oh, yuh know Bossy then. Yuh know Bossy. Gully. Gully? Which Gully? Come like yuh want mi give yuh di man dem info, man. Watch yuh now. Watch yuh now. I think mi forward for still, chief. Yuh can't make out to mi, brother. Mi nuh know who yuh a talk bout. Yuh see mi? Mi nuh pay extortion fee, brother. Yuh nuh pay extortion fee? So yuh hope yuh call him ask him who if a really mi. Now yuh a di Rasta weh sell di mango dem out yah. Eh? Weh sell which mango? Yo, that's some man over there, man. Brother, a style yuh a use pon mi, brother. Style. Style yuh a use pon mi, right? Yes, sir, brother. Yuh see mi? Style. Style yuh a use. Alright, so mi a one thing mi a go talk bout. There, man, a Bossy. Bossy a send mi fi extortion money. Extortion money? Which boss? My boss? Boss man, short man. Who yuh a deal with? Eh? Man a laugh. Eh? Mi nuh must laugh off a serious thing mi a talk, yuh know, mi general. Who, yuh? Seh yuh nuh know Short Boss. Mi nuh know who yuh a deal with. Yuh nuh know Short Boss. Extortion for? Weh yuh a seh? Yuh know have some debt weh fi pay up. Watch out, yuh hear mi a seh now? Yuh hear mi a seh now, yuh daddy give yuh some, Short Boss. Weh yuh mean, Don? Weh yuh a seh to mi? Mi look like mi a laugh, mi G? A serious thing mi deh pon. Mi a tell yuh seh Short Boss, memba Short Boss did give yuh some cocoa down. Short Boss? Short Boss from up so, man. Yuh a go and mi give out di man location, charge it. After we nuh inform, my friend. So watch yuh never tek some cocoa from di dog. Weh yuh a go wid yuh foolish argument? A weh yuh come from? Mi a ask if yuh never tek some cocoa from him. Weh yuh come from? Brother, a mi come fi extortion money, my friend. Yuh come like yuh a joker inna di road. Man a seh mi a joker to blood. See di police, a him yuh fi go to fi extortion money. See him deh? What yuh mean? So what happen to di cocoa? Yuh never tek some cocoa from di man? Bumboclaat, so yuh know mi? Come to yuh, man. Gwaan weh yuh a go now, mi don, man. A sick yuh head a sick. Yuh sick? Yuh look like somebody sick. Like yuh dead yuh want. Dead yuh want dead inna di road, mi don. Watch out, yo. Chief, a joke mi a mek, man. Dead yuh want dead inna di road. Yuh mek mi feel a way. So watch ya now. Look ya now. Look ya. Look ya now, watch how yuh a run go. So watch ya now, mek Bossy get di thing. Eh? Di general. Yuh nah mek Bossy get di thing. What yuh mean? A Bossy thing mi come fi secure, yuh know. So di dog a seh him need. So a nuh yuh, nuh yuh. A nuh yuh. So, oh yeah, mi see all a reach, yuh mek mi feel all a way. Weh yuh seh? Mi seh yuh start get mi frighten. Oh, frighten? Yes, brother. But mi nah, mi just a mek yuh know seh a Bossy seh him fi fi him own. So just when mi get up, mi get up, mi can go on now. So mi a tell yuh seh mango man, yuh know mi, brother. A yuh, man, man seh blue hat, yellow shirt, one mango inna hand, one bag a mango. Yuh know, white up blood, that yuh feel like, seh like, weh yuh feel like, rude boy? Eh? Mi ask yuh weh yuh feel like. What yuh mean? A just mi born and grow, so yuh know, oh, yuh come out after mi deh a suffer and dead fi hungry to bumboclaat, yuh come wid di fuck way. That mi a wonder, yuh know. Eh? What yuh mean? So now a Bossy thing mi a try secure, yuh know, mi general. So wah gwaan? Yuh only get mi headache and yuh go on a countryman or something, mi not even know fi deal wid yuh. So hold on, mek mi ask yuh a question. Mi nah get Bossy thing fi go give him. A nuh mi have it, a nuh mi Bossy send yuh to. So watch it now, brother. Alright, mek mi mek it plain and simple. What di man a seh? Rude boy, weh di fuck? So yuh know seh dem thing a get mi ignorant now, 'cause yuh mek it look like man a some big batty boy. Yuh come try mi style and come gwaan and it like mi can't even talk and yuh nuh understand that. Weh mi fi do? Weh mi fi do now? How fi behave? Watch out now, nuh yuh Bossy seh give di half key a coke. Nuh yuh di man give coke. Dem will A joke mi a mek, man. A prank yuh, a prank yuh. Kiss mi again inna yuh chest, yuh a talk bout suck yuh mother. Boy, weh yuh a come to wid, man? Kill yuh want mi kill yuh, pussy, and hand yuh over to di police. A want pay yuh. Weh yuh a seh to mi? Pay yuh. Ah, mi a tell yuh, man. Kill yuh, pussy. Suck yuh mother. A want pay yuh. And that's why we are telling now. Watch out. Come to mi straight. Come in, come. Fuck this inna yuh chest, yuh. A want pay yuh. Gwaan wid dat, man. Yuh bumboclaat. Boy, nuh prank wid mi, yuh. Come in, come in, come in, come in. Kill mi, we kill yuh, yuh. Suck yuh mother. Alright, oh, Yo, watch it. Use and jog yuh memory, and yuh di man gi di half key. And yuh di man gi di half key fi stay so, boom, or shoot out. Half key. Yeah. When yuh sell coke, bredda man. How long yuh talking about? Yuh a tell mi bout half key. So, no, bredda, now yuh di man gi di half key fi rent. Which half key, bredda man? Half key a di white man from off a white a di cocoa. Bredda man, look pon mi. So I take a good look pon mi. Rasta from village, I mi nuh know, man. Which part a village? Eh? Bredda, di man dem from over so a seh dem need di money from one weh sell off, dawg. Bredda, yuh hear mi a seh no? Bredda man, mi nuh sell dem ting, mi nuh deal dem ting no time. What yuh mean? So yuh cyaan come to mi fi What yuh mean? Bredda man, mi nuh deal dem ting deh no time, no way, no time. So yuh know, mi tell yuh di dawg. Mi not even go grand spend. A Sharp Boss, di don name, yuh know. So dat mi a try show yuh, bredda. Dat mi a show yuh, dat mi nuh go grand spend fi purple, bredda. Mi even a go grand spend a Maxine dem mi a go. So then, extortion. A dat mi come fi defend, Chad. Di man a seh him fi get 95,000. 95,000, di man seh. Bredda man, call him and ask him weh Rasta name, 'cause him must tell yuh weh di Rasta name. Yuh think a joke, yuh know? Yuh think a joke? Call him now, ask him weh di Rasta name and which part a village di Rasta come from. Yeah, blood. Put di phone pon speaker fi mi hear. Blood, a Rasta mi deh yah so wid him and him a gwaan like seh him nuh waan shoot out inna charge. Mek mi hear him deh. No, dawg, I see him Rasta pon di front, man. Hold on, bredda. Hold on, bredda. Hold on, bredda. 'Cause mi a tell di man seh, yo, a him fi run di money and him a gwaan like. No, 95, yuh seh? Mek mi hear di man now. Yeah. Mek mi hear di man now, bredda man. Alright, nuh seh mi a collect it, man. Bredda, mek mi hear di man now. Alright, nuh seh a word, blood. Bredda man, mek mi hear di man. Yuh nah show dawg ting. Which ting? Mi nuh want a man nothing, bredda. Mi nuh deal. So, yuh never tek di dawg cocoa then? Tek what? What mi a do with cocoa? Yuh never tek it? Sell, sell. What kind a sell? Sell which part? Di, so yuh really tek dem ting deh? Sell which part? Bredda, a di extortion mi come from, mi God. 95, 95, or mi nah leave yah so. 95, or mi nah leave yah so. Yo, what God? Yo, Rasta! Man, a police dem shout, yuh know. Di dawg a go to police, man. See him deh cross di road, mi nuh know if man a catch it. Yo, what di fuck yuh want mi seh, dawg? Yeah, man, we deh yah. Tell di dawg seh him owe di extortion money and mi see him just run cross di road, God, mi nuh know. Dawg gone tell di cops di 5-0. Money wid di bad visual. Yeah, man, see dawg a cross back yah now. Yeah. Never know what police know a go to, yuh know. See dawg yah, him inna a green kerchief over pon di cross a di road, yuh know. Yo, unu haffi like up dat video, yuh see it? And yuh know seh him see him deh inna a green kerchief a come. Him a come, him a come, man. Yuh can see him deh inna a green deh. Green kerchief. Huh? Clock tower deh. Yeah, yeah, yeah. See di big gate right deh so. Dawg, a police a go to, my lord. Yo, Chopper, Rasta, a joke, dawg. Watch it, I seh, come in, come in. Forward nuh, bredda, easy, dawg. Forward nuh, man, Rasta and Bill, dawg. Watch yah nuh, forward nuh, man, a easy. Watch yah, look yah nuh, look yah nuh. Watch yah nuh. No, mi nah style. Watch yah. Watch yah nuh, look yah nuh. Just look weh mi a show yuh nuh. A joke, my God. See microphone. A dat a di reaction, my God. A dat a di reaction, my God. Just hold it firm. And yuh see mi a call yuh from before yuh gone over di road. Reaction dem suppose mi really deal dem thing and mi and mi gun, 'cause mi a seh seh dat dem bout reaction. Dat wi know. A walk, mi a walk off and full up yuh, bredda, 'cause mi nuh know yuh and yuh come serious and tell mi bout Yeah, man, but see, dat mi a tell yuh seh a joke, yuh know, God. Bredda, man, nuh run dem joke deh, dawg. Yuh see mi? Pick up yuhself still, yuh see mi? Rough man. Yuh see all Matches Lane man dem, eh? Mi and dem man deh a friend. Yuh see guard man dem, mi and dem a friend. Dat mi a mek yuh know. So yuh see mi, no man cyaan come to mi wid dem argument. Gwaan bad up yuh thing, yuh see mi, man. Alright. Hi, hello. Mi know a long time mi nuh do a video, but mi deh yah now. It's right. Up inna di gyal dem. Wah yuh seh? Mi a seh wid Sunny, yuh know. Don't forget dat name. Oh, a wah? Yeah. Yeah, man, green shirt. Yeah, man, yuh know, boss send mi fi thing, yuh know, yuh see mi? Boss, him send mi fi thing. Eh? Yuh know wah yuh a talk bout. Nah, man. Seh di bredda weh load it round yah so, man, green, send mi fi thing. Yuh know which thing yuh a talk bout. Man, extortion thing, man. From who? Yuh and him nuh have no business. Who? Mi nuh know, yuh know, him send mi to yuh, yuh know, and mi just waan just do my work and go bout my business. Who yuh a talk bout? And if mi nuh get it from yuh, a mi dem a go pay, yuh see mi? No, nobody will pay. Hold on, mi a call yuh. One, two, spear farm, one, no left. Yes, yeah, man, him deh yah, man. Di bredda weh load di taxi. Oh, wah yuh name? Wah yuh name? Who di man seh? Peter mi name. Who yuh want? Di loader man yah talk. Yeah, man, him seh fi gi it him. How much? Mi nuh know nothing weh yuh a talk bout, bredda. Uncle, just gi mi di thing and mi go bout mi business. Mi nuh want di man page mi, uncle. Yuh a go mek di man come to mi, 'cause mi nuh want. A yuh di man send mi to, di bredda weh load. No man cyaan send it to mi, di man a mi pickney. Oh, yo, General. General, see him seh a nuh him, yuh know, General. Eh? A nuh mi di man send it to. How much money fi tek from him? Yo, di man seh him inna green, di loader man. Yeah, man, mi deh yah so wid him. Mi deh yah, mi deh yah wid yuh. Want? Mi nuh waan talk to no man, bredda. Yo, him seh mi waan talk to yuh, yuh know. Boss send mi fi, uncle, just gi mi something, go bout mi business now. Mi nuh waan get in no problem. Di money inna yuh hand, uncle. Yuh think a load money dis? Eh? Yuh think a load money dis? Mi nuh know, mi just a do him. Mi nuh know, mi nuh know. Yuh and him inna business? Mi and no man inna business, yuh deaf? A different mi around yah so, man. See man all hang up. Man a come up yah now, yuh know. And mi man a page fi yuh, yuh know. When di man come to yuh, when di man, a nuh mi di man a talk. Oh, a likkle joke still. A prank, a prank, yuh see mi? Yeah. Yeah, a prank, yuh see mi? A joke. But yuh get a prank, dawg. Yuh just get prank. Watch out, see microphone. Yo, big up Barber, yuh see, Rapidan. Outside, now di gyal dem weh? Gyal dem throat back. Bumbo blood. Yo, come line up sharp, come line up sharp. Yo. Big up, eh? Money. Anything yuh waan seh, anything yuh waan seh. Anything mi waan seh. Yuh know seh a boss send mi over yah. Sharp man. Him did a seh, yo, some extortion fi pay up. Mi nuh know him, mi nuh know. Eh? Yeah, dem taxi. So yuh, man. And Probox yuh drive? Weh yuh drive? Eh, so man a tell mi seh a yuh. Sharp man, man, from inna di trees. A one sharp man deh inna di trees. Son, son. Who dat? Extortion, man a seh a yuh, di bald-head bredda wid it. So, yeah, yeah. Charter man, yuh charter people car. Yeah. Like a wrong person mi get. No, cyaan wrong person, bredda. Yuh nuh haffi get so wild still, yuh know, dawg. Mi a tell yuh, yuh a go like yuh a mi load. Mi a tell yuh something. Nuh school, man. Alright, watch now, watch now. Mi tell yuh weh di dawg a tell mi seh. Di dawg a tell mi seh, oh. Dawg, mi nuh want hear weh no man waan tell yuh seh mi nuh pay extortion, mi youth, man. Nuh school, man. Mi a talk to yuh, still a tell mi seh, really. So, yuh know, alright, hold it down, hold it down, hold it down. Look how mi come to yuh peaceful, mi general. Mi a tell yuh, yuh still a talk over and over and over. Nuh do dat, mi boss, man. So him a seh, him a seh, oh, something. Still a tell yuh same way again. And yuh see mi seh. Man, 'cause mi a try look fi di person. Mi a try, mi just calm down, dawg. Yeah, mi just calm down, mi general. Man, a laugh di bumbo. No, but yuh nuh hear weh mi a seh, yuh know. Yeah. Mi a hear weh yuh a seh. Yeah. But mi a tell yuh seh. But yuh nah try fi hear mi. I seh, him a seh, a some man him gi some cocoa, coke. Yuh see mi fi go and run off. Den dat if yuh come to mi, but mi still nuh know bout dat still. So that's why mi a seh, that's why mi never want to. Ray, yuh see mi? Yuh have 95,000 man from over yah so. Mi run taxi, yuh know. Oh. But a charter mi run. So any man fi pay money sometime, di shuckle man dem, dem have a need. Yeah, that's, yeah, right. But yuh nuh hear weh mi a seh still, yuh know. Yeah. But mi a tell yuh still, but yuh still a seh, Ray, yeah. Seh no, dat. And weh yuh a talk now mek it worse again. So yuh nuh yuh fi pay di extortion? Mi nuh do dem sitten, mi nuh touch coke and dem sitten, mi nuh do dem sitten. Yeah, yuh nuh trouble di coke. Mek it worse. Yuh understand? Yuh know weh dis right yah so? Mi nuh know. Yuh nuh know weh dis? No. Look back a yuh. Look back a yuh now. Mi nuh know him. Yuh know him? No. So yuh nuh know weh dis neither? Maybe yuh a talk to him now. No, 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 yuh nuh know. Look pon him. Weh dis?